بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boináin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ówa giyé. Honókkan bec kom faile maf gorí diba bóliyaré acá gorá zar. Rohingya Democracy Group or torfóttu onoráre becá beci dorkari hotá, zoruri hotá onorár hañsé foóñsai diyum bóliyaré acá gorír. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde, fúniyaré honó eslah ói fariyum né sai, kamiyabir doroza honó kúli fariyum né sai. Eçé kissú maincé yá de asé ki nam hoó, kissú hotá tanasuk zettór mazé hókkor jamaate, Rohingyar jamaate zettór mazé tanasuk mariyaré dorbodor gorí di félaiyé, hótom gorí di félaiyé. Hodúkkun maincé golot awaz diya cúru goijjé. Toi hé silsilar mazé kissú hotábattá hoiyúm. Tóile Rohingya koum age no sinnílam, 2012-r age e koumor bútore hoto boro fitna, hoto boro sussiti nai, hoto boro munafiki beimani lukaiya asé de híyan hoi no faijjílam. Ehón 2012 lóti aijja foijjonto mazé e koum ibár bútore hoto dhoilla beyadobi, hoto dhoilla sussiti nai, hoto dhoilla munafiki lukaiya asé de híyan buzá giyé. Tóile aiyó Rohingyar bútore ehón sóki simma zormo ola manúic dehá zar mor báiyain. Age zormo buzá diya foredde kiyólla, añárattí hotá buzón no aibó. Zormo buzái dile motoro hotá buzát aibó. Tóile añárar bútore sóki simma zormo ola manúic ek nombor mazé de asé ki nam hoó, Bormar government zibá asé, e terrorist, e terrorist ókkolor zormo. Bormar de asé siyasi zonom, bomor zonom, héndilla héndilla zormo ola manúic, uldha sóñc ola manúic asé. Dui nombor mazé héndilla terrorist Mog bagi zibá asé yá, ehón uddá Mondu Bosidongottí komiti banaiyaré Mog terrorist ókkole uldha hotá hoó bad diya, uldha statement tulé diya. Tóile mor báiyain, e Mog terrorist or zonom ókkol asé yá. Mog terrorist ore dóri de diya. Tóile dui kisim, Mog terrorist or zonom, Borma terrorist or zonom, dui kisim. Tin kisimor mazé mor báiyain, héndilla Bangali border guard fulicor zonom. Bangali border guard de asé fulicor zormo ola manúic asé. Añárar koumor bútore hín óine no, onora buzí saiyaré añáre ekkán hoi aiccó. Tóile tin nombor giyé goi, sair nomboror mazé mor báiyain, Rohingya koumor bútore uggúa goru sudar zonom asé. Saiyó hotá fúnte aram laibó mor báiyain, aib no dóijjo, golot no dóijjo. Rohingya koumor bútore areggúa goru sudar zonom asé. Tóile goru sudar zonome ki goré de buli hoilé, híte honókiyóre fosón no goré. Atikká tar zefor hamani thiañ diya foribó buli di thiañ, nizor koumolla, nizor decólla, nizor dinolla, nizor jan kurbani gorá foré, mal kurbani gorá foré, cómot thaimoré kurbani gorá foré. ARSA ye hókkor jomaate murár bútore hondilla nizor thaimoré kurbani gorér, janoré kurbani gorér, maloré kurbani gorér. Héndilla ziín baáre manúic asé, tóile hítarattúno thaimor kurbani, malor kurbani, janor kurbani doonnán foroz ain. Tóile hodún goru sudar zonom zibá hoilam, goru sudar zonome hóde aññí hóde uggúaré fosón no gorí hóde. Honókiye kamiyab no óibo, honókiyóre aññí hóde fosón no gorí hóde. Íte óilde goru sudar zonom. Goru sudar zonom atikká thiañ uggúa diya foribó buli siyoma tade no buzé, Kuran hádis ó no buzé, duniyair ain adalot ó, duniyair ain kanun ó no buzé. Tóile nam de de fonná foijjé buli hoi, mogor goru sudar zonom de hétolla, íte hók ar de batel forók gorí no fare. De asé ki nam hoó, 17 lótiyaré, mor báiyain, 2017 lótiyaré aijja foijjonto ze jomaat self defense or mazé musolsol kaim asé, Ze jomaat nizor wotónor mazé kaim asé, ze jomaat nizor wotónor mazé nizor dinoré baki rakíbolla, nizor koumoré basaibólla, nizor hókoré loibolla, nizor janoré kurbani gorér, maloré kurbani gorér, thaimoré kurbani gorér, gúmoré kurbani gorér, hánaré kurbani gorér, mane duniyar ec aramoré kurbani gorí félaiye, fuain aindor cúk cantire, izzot ekramoré bafmar dase kiramot cúli di félaiye. Hén uggúa jomatoré tuñí aijjó kobul gorí loi nofaror. Hén uggúa jomator mazé tuñí 50 thiañ di nofaror, 100 thiañ di nofaror. Tuáñr bou loi, tuáñr fuain sáin loi, tuáñr egana guccí loi, marketot duñri faror, marketot esrafi hóssa gorí faror, biya cádir mazé lak lak thiañ esrafi hóssa gorí faror, zendilla mone hoó héndilla hom maror. Ze jomaate nizor janoré kurbani gorér, maloré kurbani gorér, murar bútore zindigi gorér, 24 gónta self defense larái gorér, tui jomaat íbaré kobul gorí loi nofaros? Ibá hókkor jomaat diya, ibá hók diya, ibár fúañti jan mal kurbani gorá foredde diya. Allar mazé zendilla hoiyé héndilla, ei jomaat ibá ya, hén hoi tui kobul gorí loi nofaros? Ite óilde gadar fua gada, dase gumrar fua gumra. Goru sudar zonom eri, goru sudar zonom hoilam de ibá goru sudar zonom. Tóile héndilla aiyó mor báiyain, ibá ho nomborot, ibá 5 nomborot gelgói diya. 6 nomboror mazé háles imandaror, Ruáingar bútore imandaror dase zormo ola manúic asé. Háles imandar, muúmenor zormo ola manúic Ruáingar bútore kessú asé. Ín honnín? Ziíne baricá zórot, hóranot, goromot, uáicca, tiráicca, hoçé thánda faní, hoçé hána, héndilla fattá sára nizor dase ec aram, háñza fiñda, nizor izzot, kúci, tamam cizoré kurbani diyaré, ziíne mura mura duñrer, háñzunna bina self defense larái gorér. Nobuzó? Iín óilde háles imandar Ruáingar muúmenor dase nutfa. Háles imandar, pakka imandar muúmen, ítara muúmenor nutfa ítara. Tóile hítararé zetará nizor hamaiya thiañ loiyaré théli doijjé, nizor hamanittí thiañ di diyaré, taráre muúmikká zetará age boçái der, e manúic híino Ruáingar bútore pakka imandaror fuziyain, pakka imandaror zormo, pakka imandar. Honí ze, ziíne janoré kurbani gorér, ziíne maloré kurbani gorér, ziíne nizor ec aramoré cúri diyaré, nizor dórmolla, nizor koumolla, nizor dase wotónolla 24 gónta larái gorér, jan mal kurbani gorér, 24 gónta nizor wotónor mazé wothól kaim asé. Iín óilde Ruáingar bútore pakka imandaror zonom, pakka imandar muúmen. Nobuzó? Allaye taráre kobul gorúk, kiyamot foijjonto baki rakúk. Allah tobarok wa taala tarár háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot douk. Hár kisima woba bala musibotottí Arkanor, Arkan Ruáinga Salvation Armyr leadership lóti loiyaré zetukkún commander asé, beggúnoré Allah taala borfur kamiyab gorúk. Ar ze maincé baátti dase ki nam hoó, nizor hamani mal diyaré théli doijjé, ei manúic híinoré Allah tobarok wa taala háyator mazé, rizukor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot douk, hamani kuranir mazé borkot douk. Hár kisima woba bala musibotottí Allah tobarok wa taala hefazot rakúk. Jan, mal, izzot, aburu, hár kisima cizoré Allah tobarok wa taala bilgafittí hefazot gorúk. Arkan Ruáingar Salvation Armyr tamam zorurotoré Allah tobarok wa taala bilgafittí fura gorí douk. Tóile mor muhtaram báiyain, aññí zendilla dua goijjí, onoré héndilla dua goríba. E dase goru sudar zonom zibá hoilam, goru sudar zonomoré buzái no fari diya. Óde aññí hoóde uggúa dói no fari, aññí uggúare hoóde fosón no gorí, aññí hoóde honó keno. Kiyólla? Ó tattú hamani thiañ diya foribó buliyaré. Aijja 9 bosór mula larái gorédde, Al Yakin Hókor Jomaat ARSA ye baade yó tottú hom no morer, uldha théloiya. Toi ar hodún zin Mogor nutfa hoilam, Mogor zormo, Mogózor mazé ki goré de hoó fara né? 24 gónta mogóz sáçer mazé hotá hoó de báiyain. Óde ARSA te hoó de kelagar loi thút thac gorér de, kelar dhakkuwa loi thút thac gorér de, naijolor dhakkuwa loi thút thac gorér de, hoó de hítara dec faibó né, hítara dec báinge de, folana de, dosana de, e anari hotá cúru goré de. Yá statement tulor hoó de yá, ín ebbe háles mogózor moya, mogór nutfa ókkol. Toi eçé yó añára dekí de yá, becá beci mogór nutfa ókkol asé, e mogóz sáçer mazé hotá hoó de, nizor imandar muúminor sáçer mazé muhálafa gorér de. Toi héndilla Bangali gundar zonom zibá hoilam, Bangali border guard, fulic gundar zonom, híte ki goré de hoó fara né? WY, WY gorí gorí aré, ziín héçe gunda ókkol boni roiyé yá, e gunda ókkole iín ARSAr manúic héen hoói dóra di fele de, sún mana ziyól háça de. Utaráre thiañ di salan diya bade. E Bangali gundar zonom ziín hoilam, Bangali gundar zonom, e Rohingyar nam né, mogotte Bangali gundar zonom. Bangali gundar zonom hísabe, te de asé hána kúli utaráre thiañ hábai, bade nizor báiyoré salan diya ba. Nizor koumoré mari féla. Nizor koumoré kidnap goré, nizor maa boináindoré zená goré, dhahañti goré. Bade bacár mazé oin dórai de. Saiyó yá. E iín óilde Bangali gundar zonom. Ar zonor bol loi, zendilla zero point hótom goijjé yá, zero point mari intently deal gora foijjé hoói ar yá, goru sudar zonom hoó de iín eri. Begairot goru sudar zonom nái. 24 gónta de asé hókkor jomator muhálafa goré de statement tule diya. Iín óilde begairot goru sudar zonom, mor báiyain. Ende iínoré eñgúr thíkka gorí, mijin furai maron nan foroz ain, mor báiyain. Toi héndilla Bormar governmentor de asé, beha zonom, themma zonom, themmamu zonom, kókkoremu zonom, thaimmu zonom, perenemu zonom, boumu zonom, siyasi zonom, híino asé. Mor báiyain. Ekbare hítarar guccí thiyatti uggúa manúic añára hókkor uzu aní no fari de, mace 50 tuwa thiañ dibolla, 100 tuwa thiañ dibolla. Ze honó uggúa tháattu ar mun nosol. De asé ki nam héndilla MA tabbe, siyasi tabbe, héndilla biyaha tabber honó uggúa egana guccí, honó uggúa tabbere e bála hamor uore 50 tuwa thiañ dibolla, añára buzái somzaiyóre manúiccúare sábet gorí no fari báiyain hókkor uore. Eto bottorín dilola manúic kela, zindigi bór lutfat gorí háram hábelai eto, háramor nutfa ókkol dhoóñr ói giyé goi, e de asé ki nam hoó, háramor zormo, hítara hók adde batel forok gorí no fare ar. No buzó? Nizor báiyor fúañti sáñt noói, kuffaror fúañti sáñt ói zagói, ducmonor fúañti. Tóile iín de asé dhoóñr dhoóñr begairotor zonom, e Bormar boumor zonom, siyasir zonom. E hítarar gucthítti uggúa manúice 50 tuwa thiañ dibolla añára toiyar gorí no fari. Házoinna binna dawot diyaré nizor hókolla, nizor koumolla, nizor koumoré bañsalibolla, nizor din Islam, dinul Islam kaim goríbolla. Tañí híyan hoóide kiyólla hoór né, age din Islamor fotó accíl de. Arkanor mazé 2012-r age, 17-r age fotó accíl de. Mosóid modarasar fotó accíl de. Dariye, tikkaye, Punjabi kurutaye sailé de asé bout kimoti bála manúic. Tar fua bottabbe, híte bottabbe. WY bozenakur, ibá Islam né? Tar fua Bormaru, te Bormaru, Borma madarasar bormoloi, mogotte bottabbe, ibá Islam né mor báiyain? Totola héçe sóiyi Islam no accíl. Islamor fotó accíl, hakikot kessú no accíl. Tar hodún rasta duñroi accíl, bekufor dhái, íin ó héndilla. Fuaré uçé zena gorá lagai diyé, MA tabbe, naseka tabbe. Íte bafe de asé rasta rasta duñra dóijje. Tañí to buli kola hó hoi duñra dóijje. Bodmaci goijjé de eriba, din Islam loi kélaiyé de. Totola sóiyi din de asé kaim goríbolla buli nizor janmal kurbani gorá foré. Woktóre kurbani gorá foré. Héilla nizor hók faibolla buli self defense larái gorá foré. Gal mari dece dece duñri beyadofi gorí beiman ókkol, foñsa ókkol duñri házoinna binna fati banar buli hoi, maru foñsa ókkol ói. Eddúr thaim fas goilló de eriya. Zibá otól kaim asé Arkanor bútore jomaat, híbar fúañti sáñt no diyaré, házoinna binna fati banar buli hoi dece dece duñrot diya. Bangladecor mazé héilla gunda ókkolore thiañ hábai hábai de asé, asórore nationality loi boóri diya gunda foñsa ókkola. Iíne tamacá gorí Mog bagiré asanor uore tulí di Mondu Busidong gán di félai diyé añár báiyain. Mondu Busidong kobza gorá báiye de Ruáingar beiman foñsa naçi ókkole, buzdil ókkole, cáro háramzada zoura ókkol nái Mogor zonom. Ei Mogor zonom híin yadde Bangali gundar zonom, Síyazir zonom, Bomur zonom híine goijjé diya. Ar uggúa goru sudar zonom, goru sudar zonom emikká yó mani nolo. Iín ki hañlar fútala, honó mikká ke mani nolor, ó atikká hamaiya thiañ diya foribó bóliyaré mani nolor de. Ela hamaiya thiañ yó nodilé, uitará bana zannán di félon né. Larái goitté hodúkkun thiañr dase dorkar, hoto boro emonor dorkar. One, to tui yó nodilé, mui yó nodilé, uti yó nodilé, tui tará ki háibo, ki loibo? Tará dabai ocúd kenti goríbo, solafira kengori goríbo? Tarár fuzi mani nolo buli hoi, ó uggúa thiañ uddá nodibólla. Goli zargói de. Ehón zettór mazé ARSAr hétmet ókkol dekér, boro boro hátiyar ókkol dekér, duniyai taajub zettót óiye, munafek ókkol yá ARSAre saport gorá dóijje. Foñsa ókkole ARSAre saport gorá dóijje yá. Ó mare endilla de, ó mare endilla. Ó goru suda hála 9 bosór mula tui de asé saport nogorí, uggúa bañra thiañ uddá nodos, aró uldha hotá hoiyós. Ó de kela galloi thú thes gorér héen hoi hoi aró beyadobi gorí aró koumoré dure gorí diyós. Gus mari diyós. Saiyó yá. Tohón tola, e Rohingya koum ibár kamiyabi, cóce dase nobonibó. Tola, koumor bútore beca beci bottomisi, beyadobi, hórafati lukaiya asé, sussiti nai, munafiki, beimani lukaiya asé. Mane, hoóde de asé ki nam hoó, soltinor mazi, hoóde ebbái hoóde ARSU goré, ebbái hoóde ARSA goré. Sóiya, ki goru suda anarir dai. Ebbái hoóde ARSU, ebbái hoóde ARSA. Yá ki goru suda? 50 bosór mula toré uñít gorí fun mari dilé, baade yó ARSU goró na moto. Iín dorbodor fana ói Bormar ejen de yían no dehón né? Mok Terrorist ejen de yían no dehón né? Bangali gundar zonom de, Bangali gundar ejen de yían no dehón né? Koumoré mari hótom gorí féledde, kidnap gorédde, kotol gorédde, dhahañti gorédde, sur gorédde, zena gorédde, hánna pablik maincóre de asé ki nam hoó, gús di di Bangali gundaré salan di féla badde. Eéngorí hókkor jomator manúic komandor ókkol mari féledde. Goru sudar fua tui aijjó no dehór hín? Goru sudar fua nalayek, aijjó no dehór? Féçe kéla ebbái ARSU bana forer amotto, cótan bana forer. E Rohingya koumor demak, main, héndilla goru suda diye. Hókkor uzu aja gucé na? Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu tosdik gorí félaiye, dinul Islamore kobul gorí félaiye. Mane, Allar torfóttu salam agiyé goi, Allah tobarok wa taala razi óiye de bocharot di félaiye. Kiyólla? Hókkore mani loiye de hétolla, hókkore kobul gorí félaiye de hétolla. Tui yá yó, ó Rohingya báiyain, munafek ókkol. Munafek ókkolore báiyain hoi no fare uwa, mana. Rohingya munafek ókkol, Rohingya híla munafek maiyafuain ókkol, de asé, rifuji ma hódo de yá. ARSAr muhálefot mazé hódo de, 2 tiya 50 candore faile, Londini ókkol, tuáñraró homot duwa. Entengori Londini kiyólla guzila, guzojjila de kiyólla. Hon hotár uore, hon foñsa nalayek ókkolor hotár uore guzojjila de kiyólla Londini ókkol. Hé? Ze jamaate 24 zone nizor jan kurbani gorér, mal kurbani gorér, mura mura duñrer, 24 zone larái gorér, héndilla uggwá pak fittor jamaator 50 tiya fai esmotor, ho tuli tuli lendi gorí gorí are, lendi gorí gorí are de asé rifujir bacai bacai ho fiyala di di di. Hé? Sudir londi, ziyain londini ókkol. Tohón tolla bili are, endilla, ya statement tulor hoódde Rohingyar moloi ókkol ya, Moksuda moloi ókkol. Moksuda moloi ókkol nai ne? Moksuda de asé manúic ókkol. E Moksuda ókkole ya, ya, atinó disturb gorer hoódde. Héngla gorer, moot aiccé de, goru sudar dhái, moot aiccé de, goru sudar hálain, moot aiccé de turar. Hókkore manilo, hókkore gosílo, uggwá beitte fet falibólla bili are, Moksuda kiyólla boni zorgoi. Ducmonor sáidor mazé, ói are, nizor koumi timor muhálafa kiyólla goródde. Nizor koumi timor sáñte beyadobi kiyólla goródde goru sudar dhái. Tendilla goru suda manúic ó Arkanor mazé beca beci asé, bútore baáre. Tóile manúic ín basí are, uñthíkka gorí félai, micin furai diya foribó mor báiyain. Tui ítar bafmar sáikkat, ítar bou fuaindor sáikkat, ítare hoó foribó tui endilla goru sudai goijjós diya, e goru sudai zoriya tor uore aijja mizin furai mari diya foredde diya. Saiyó tuáñra yó endilla ítar dóilla goru suda no óiyo ya. Héen hoi, e koumor muúntu mizin furai furai mara foribó mor báiyain. Tóile alhamdulillah, incállah decór mazé aman aái zaibói goi, incállah dinul Islam sóiyi kaim óibo, sóiyi din kaim óibo, tóile nizor woton nizor théngor tole tákibo, tóile nizor koumor izzot aburu, kúci zindigi baki tákibo mor báiyain. Tóile acá gorí de añár baiththá kolimá tinore onora fúniyaré, tasi ki nam hoó, goru sudar zonom zibá hoilé héndittu gorí toba istekfar goró. Kiyólla? Becá beci jan malor kurbanir thaim, baade marna morna, tabase mara de mora sára hók no fa, jan mal kurbani gorá sára hók no fa. Tóile añí acá gorí de ze goru sudar zonom ókkole hoó de añí uggúa yó fosón no gorí. Héen, ziíne hoóra goli zor goiya, aró muhálefa hotá hoó hoiya, ítara toóu gorí tóuba ilallah goríyaré, dase foittí mace 100 faro, 200 faro, 500 faro, dase Arkan Rohingya Salvation Armyr bajetor mazé dháli di félaiba buliyaré.